Neli pini nanglitum aphan nangpha, nanglitum kini pen, nanglitum ajoine, ajok pen neli hula ahokpet alam la krongphli alam aputhak asapso neli kaningjeji pu dochet, lasi nanglitum aphan neli nangchopha ke lasonlo. Tane hala four lane along adhok problem thekdun longpik, arjiding olo neliphan nangkipu lapen penang an atum nangrapdun tha pu neliphan nangchoningri do. La apatta nangthon hop ta alongle damvek damvek atum poisa chelongledet lapu jala he. Amat son nangkethon do-o. Amatsi neli along nangthon laplo. Tangke chopu olo pu latum pipedet. Arjiding olo latum at kelong ne ingke. Athema bang kampi ne ta klem laplaplo. Abisi ke la section 3, section 4. Laso malom area alam neli asapso ningje pu patta nangthon hop neliphan. Amatsi nangrapdun tha lapu jala he. Already neli pulote isi akam lake legally help en nangkokpo bon pusi neli kamatha. Lasi non la damde ako, hala dak area komat masi kelongle vekvek atum aphan bang, latum poisa chipidetsi kimi pu bangsi neli kachoningriji pu. Ale lamhoi pine kachipilo pulote mo legal action pine dokok pinelo pulote alangtum ta siksakji, kadokave atum ta siksakji, siksak aretji. Lapen chopasung ingtungte, lasi so aphrangsi neli kachoningriji pu halatum aphan komat masi kelongle doma halatum aphan pachipivetsi kimi. Non already lahai sub advocate alongsi dolo, neli pidam laplo. Lasi neli kachoningri non drafting ajat elo file lokchot nang. Lake alangtum bang lasi non damde ako. La lamhoi chipipe ako, laso aputhak abang latum chelang pamera, hala kelongvek nangji atum aphan understanding dora chipidetsi kimi pu bang neli kachoningriji pu bang. Ako isi alam abangke, isi alam abangke, dak theklonglo, neli theklonglo aphrang pen chobhong kangtungte pu alam chonana, pu ingtungte pu alamlo, discrepancy theklongpik. Kechokche pine theklong-o. Isi, first isi abangke hula Dillai. Dillai along ta dekha dekhi la theklor pen soil conservation alongle, soil conservation alongle hala dak patta chutiar amat lapu soil pu forest atum alongle along patta chutiar ma hadak compensation cholap. Enlap lahai government a revenue alongsi pavat. Conservation alongle hala dak patta chutiar amat lapu soil pu forest atum alongle along patta chutiar ma hadak compensation cholap. Enlap lahai government a revenue alongsi pavat padam nahi pulo. Lahai ke. Lapen ako non theklor abang hala Nahorjan forest, reserve forest. Halaso reserve forest along ta patta chutiar laplo. Patta chutiar lap. Four lane atangka, four lane vai pu amat patta chutiar lap. Lason abang chokche neli pudai pu abang neli ke lahai aputhak ke neli lamhoi pilabi lahai ke. Non mat lasi neli kachoningriji pu abangke, CM ta forest in charge lo, lapen la revenue in charge ta do Amar Tisso, alangliphan ta choningrilo. Non mat lahai patta abang reject si. Ahokpet revenue, Karbi Anglong revenue along lahai aphan apalutji aphan lahai compensation atangka abang revenue along palutji aphansi neli kachoningriji pu. Lasi alanglitum aphan kachoningri ke laso alamlo. Lasi mo aphi lamhoi chipidet jatdetlo pulote siksak-o. Athema lamhoi pu ahormu ke monit atum dak Karbi Anglong arat atum abangke menmen ke no anta pu an ahirtan saksi lang amatsi pangvekrang. Pangvekrang eti. Just ta mo isi apor mo isi final judgment kipilo pulote sohut siksak-o. Neli isi example enpo. Isi example enpo. Lalu Prasad Yadav a-case, hala fodder scam pu, 96 malom FIR, after 18 years aphisi conviction kecho. Lasi apor nangkok just lapu court along ke lapu legal procedure abang, Indian legal procedure abang inglen chet sita mo final judgment ahut siksak-o, jokji. Lasi light en nangne laso aputhak abangke, neli pudeng pu abangke. Lasi nanglitum aphan nangkehang ta lapulo, nanglitum ajok pen la Karbi Anglong authority atum aphan ta pachini kangtunglo. Lahai mat non, lahai aputhak non mat, lahai la patta chutiar det pi ne apot reject dap si keme. Nangkachiningrilo neli. Abisi ke akehoi la CM Tuliram Ronghang aphanta chiningrilo, Amar Tisso aphanta chiningrilo. Sir, ke ai, nangli pu la section 3 pen section 4 along, mane longle hemphu atum la kelongle atum dovek lang ko. Ke bang ko-an bak aphai si nangli chinilo kelongle atum bang? Kelongle do, neli along, neli non kene vek ta bang 13 bak do. Panep tap lok ma. Nangliphan laso aphuthak apran karmuji pu nangli kodak si nangli chichi damcheng bang lo, laso angthek chelong lo ya. Neli ephoi ke ladak neli hem ta ephoi bang muthe so ke neli hem asor dokok. Ajoine pen ta ladak ephoi jok lo. Lapen isi alam bang ke nang time and again lo alang nephan nangthan he, nangthan ke bang he. Lasi la inquiry nangji pu bang si neli kipu dei. Alang ahok ma kali ma. Lasi ene la life risk, neke life risk apot pine pinalo pulote lake Karbi Anglong arat aphanta pachinilo, lapen nanglitum pherangke athro pensi pachinilo, lake responsible ke alang. La nangli hem kevang ahut kopi pilo ne kukang atum? So ahut ke hedi, tovar ajir atum do hem nangkelut ke inutvet. So, amatsi heli kache-ulailo, amatsi hem asor arjap thi. Sumi do pini ne kukang son do ma? Na pu te ka neliphan nangkeponji pu tovar, hapu gathu, tovar gathu. Tovar nangdun nang. La nangkehangpon bang ta Karbi ason ma? Karbi. Karbi ma. Neli laso apot aphrang FIR pilo. Mungkin ajo mask nangchologai chok amatsi chini thek pamile delo FIR ta pilo neli. Nangli la chopanglim aphuthak hong kevan pusi. Lahai lo. Lahai ke chopanglim dak Karbi Anglong ke non ke council ali company si solai bom. Non ephrang ta nangli lason. Neli ke langdun ning un-edet. Lam ke rat aphan klempi noi pusi neli kipu pu bang. Rat aphan klempilo pulo neliphan thang. Power ahormu hedi misuse nangne. Laso aphuthak nangli komatsi akoi ke kimimi lo nangli hin matha nang bang. Ladak ke koson lo pupo ho. La council atum ta lake responsible lo, dak revenue in charge do alang ke la department masi alang lo mati, Hemphu lo mati, Amar Tisso lo mati. Dak vangpo ako hala pang pen pubom la Tensing Rongpi alang la kini kala lo, competent authority of land acquisition alang si responsible, alangphan arpu kipi dolo mati lahai aphuthak palangji aphan. But baki aber atum bang ke lake halatum ta responsible the-olo. Lasi SK Mondal atum mane a Mondal atum poisa chopidet ho pine halatum aphansi akoi kipipi hala dak arat atum. Ahok pet alam bang ke dak athak angton lo laso ahormu ke cherap nang. Reservation alongle haladak patta chutiar amat lapu soil pu forest atum alongle along patta chutiar ma hadak compensation cholap. Enlap lahai government a revenue alongsi pavat padam nangji pulo. Lahai ke. Lapen ako non theklor bang hala Nahorjan forest reserve forest. Halaso reserve forest along ta patta chutiar laplo. Patta chutiar lap. Four lane atangka, four lane vai pu amat patta chutiar lap. Lason bang chokche neli pu dai pu bang neli ke lahai aphuthak ke neli lamhoi pilabi lahai ke. Non mat lasi neli kachiningriji pu bang ke, CM ta forest in charge lo. Lapen la revenue in charge ta do Amar Tisso alangliphan ta chiningrilo. Non mat lahai apatta bang reject si. Ahokpet revenue, Karbi Anglong revenue along lahai aphan apalutji aphan lahai compensation atangka bang revenue along palutji aphansi neli kachiningriji pu. Lasi alanglitum aphan kachiningri ke so alam lo. Lasi mo aphi lamhoi chipidet jatdetlo pulote siksak o. Athema lamhoi pu ahormu ke monit atum dak Karbi Anglong arat atum bang ke menmen ke no anta pu an ahirtan sakselang amatsi pangvekrang. Pangvekrang eti. Just eta mo isi apor mo isi final judgment kipilo pulote so ahut siksak o. Neli isi example enpo. Isi example enpo. Lalu Prasad Yadav a-case, hala fodder scam pu 96 malom FIR After 18 years aphi si conviction kecho. Lasi apor nangkok just lapu court along ke lapu legal procedure abang, Indian legal procedure abang England chet seta mo final judgment ahut siksak o jokji. Lasi light en nangne laso aphuthak abang ke, neli pudeng po abang ke. Lasi nanglitum aphan nangkehang ta lapulo nanglitum ajok pen la Karbi Anglong authority atum aphan ta pachini kangtunglo. Lahai mat non, lahai aphuthak non mat lahai la patta chutiar det pine apot reject dap si keme. Nangkachiningrilo neli. Abisi ke akehoi la CM Tuliram Ronghang aphan ta chiningrilo, Amar Tisso aphan ta chiningrilo. Sir, ke ai, nangli pu la section 3 pen section 4 along, mane alongle hemphu atum ta kelongle atum dovek lang ko. Te bang ko-an bak aphai si nangkechini lo kelongle atum bang? Kelongle do-o neli along, neli non kene vek ta bang 13 bak do. Isi alam abang ke, neliphan patta kethom lo pu heli penang pa-apji aphan supari kipi nangkethan, nangkethan. Komatlo pulote, nangketoi abang komatlo pulote, Karbi Anglong a-CM Tuliram Ronghang. Patta kethom lo aphan. Ne pini apor mathe di, ne life lason risk si masi ne ningje nangkok. Ne ningje ingtung te pulo. Alam arje, arje ding hoilo. Seta non ta risk o ne. Risk o ahormu abang ke, isi alam abang ke false case nangpapi abatai abatai lo. Thang a-proof avepin pen neli non clean chit ta longla. Defamation case pine suli bom neli. Lasi ephrang ke ne ke corruption aphuthak ke ne ingtonte ningje-o la. Lasi la kaningjelo pulote alang abang achitin abang ke ne life risk puson si alang methang chomatha. Lasi kali ahok pen alam abang ke. Anuttin ta right do Karbi Anglong arat aphan kaningjepi ke. Athema ili ta responsible citizen mati. Kodak ma kechokche ahormu le kaningjedun a-right ave pulote lale kopi politics lo. La kopi democracy lo. Lasi any untoward incident ne lapen family angbong dokok pulote lake totally responsible Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CM. Lasi ladak neli nanglitum angno neli nangjaidun dak. Nangli laso aphuthak la kachopanglim aphuthak rat angno kevan apotsi nangliphan la. Chitin kok la athema ne ketheklong long son kopima theklong lasi neli kaningjeji amatsi. Nangli ahin pen ta la CM aphan kopine pachini ason do ma nangli ahin pen? Neli pachini ke lalo. Ne non nanglitum pini pherangke lo nanglitum a-through pensi alang aphan pachini kangtung lo. Komat ma pulote apor inquiry pakuriji pulote ako inquiry ta kuri nangji bon ne tangte. Ne laso ahormu abang ke. Athema ketoivek. Komat aphansi ketoi ma kepi ma inquiry lo pulote bulaiji. Labangso alam mentu along lo la. Lake arjiding hoi lo. Ningkan isi hini aphrang lo. Ningkan isi hini aphrang pusita neli non aphi ong mane laso apprehension abang the-ong ong lo. Phere pon, mane so phere pon tan abang do nangkok. Athema non BJP te leader atum abang abang pa-aplok mati. Panep taplok mati. Nangliphan laso aphuthak apran karmuji pu nangli kodak si nangli chichi damcheng abang lo laso angthek chilong.